Hai guys, welcome to my channel. Ya guys, di video kali ini aku akan mengunboxing lagi itu Xiaomi Media L2. Ini aku beli barusan kemarin. Ini pengiriman pajaknya menggunakan ya Warna. Jadi kemarin aku beli beberapa minggu lalu, dan entah kenapa pengiriman pajaknya begitu lama dan baru sampai kemarin. Ya. Nah, itu terus ya. Kita langsung aja mengunbox Xiaomi. Mari kita mulai. Ya, ini lampu ya. Sangat aku tahu ini lampu kamar tidur. Aku baca deskripsinya. Yang aku tahu ini lampu tidur Media LED night. Ya, ini sebelum membuka boxnya, mari kita aku tunjukkan tulisan-tulisan bahasa Chinese-nya, biar kalian jika ingin membeli tidak bingung. Ada lambang Xiaomi, ada lambang Media. Ya, lambang depannya. Kita langsung buka saja. Ya guys, ada buku panduan ini mungkin ya. Jika kalian yang paham, bisa tulis di kolom komen untuk mengartikannya, karena saya juga belum bisa bahasa Mandarin. Ini mungkin cara penggunaannya. Terus dalam ini ya, mungkin untuk ini ya. Habis ya guys, dan tadi udah habis tadi. Aku belum tahu cara penggunaannya, nanti aku akan belajar. Mungkin aku setting di internet. Oh iya, dari cara-cara sih rumit ya, ini karena dari bahasa Chinese. Oh ini
mungkin udah guys, aku perlu belajar lagi nih, aku belum bisa. Nanti aku belajar ya, cukup sekian aja unboxingannya ya guys. Cukup sekian video unboxing kali ini. Terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa yang bagi kalian yang belum subscribe, harap subscribe terlebih dahulu channel ini agar semakin berkembang. Banyak hal penting seperti gadget lainnya atau nanti barang-barang Xiaomi lainnya yang bisa aku unboxing dan aku coba pakai dan aku jualkan ke kalian. Jangan lupa juga klik tombol like dan share ke teman-teman kalian. Oh ya, jangan lupa juga untuk kami bagi kalian yang belum subscribe ya, bantu channel ini untuk makin berkembang. See you guys. Terima kasih.